bywyd yn fach, rwyf yn trist, mae pawb yn gas efo fi. Pwy sydd yn gas efo ti, Branwen? Tweet. Mae cogydd yn gas iawn efo fi. Mae o'n taro fi bob bore a nos. Oedd e'n rhaid i ni dweud wrth Bendigeidfran. Tweet, tweet. Oes ti eisiau fi fynd â neges i Bendigeidfran? Tweet, tweet. Oes, plis, ond mae hi'n siwrne hir ac oer ar draws y môr i ti. Bendigeidfran, mae gen i neges pwysig i ti. Tweet, tweet, tweet. Beth yw dy neges di, drydwyw bach? Mae Branwen yn anhapus iawn yn y werfod. Mae pawb yn creu o'n hefo hi. Tweet, tweet, tweet. Diolch, drydwyw bach, am dod â dy neges i fi. Dwi yn mynd i werddon i achub Branwen. Diolch, drydwyw bach, am dod â dy neges i fi. Dwi yn mynd i werddon i achub Branwen. Efnisien, efnisien. Dos i baratoi llongau. Rydym yn mynd i werddon. O'r gorau, Bendigeidfran, dwi'n mynd i nôl milwyr.